Дзядзькі Каляду ўзвесялілі, казу звадзілі. Ну дык трэба ж узгадаць таксама пра зорачку, якая з'явілася.